guys, Croeso nôl I sianel YouTube Label Deg a Calan Gaeaf Funud. Cyn I fi bwrw mlaen gyda'r fideo yma, chi'n gwybod y drill erbyn hyn. Fi moyn I chi hoffi'r fideo yma, I danysgrifio ac I wasgu'r notification bell ymlaen fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro ni'n rhoi'r fideo neu vlog newydd lan. Nawr, gan bod chi'n Calan Gaeaf mewn ychydig o ddiwrnodau, o'n i'n meddwl allwn ni ddangos I chi wilwyr Label Deg sy'n bach yn funud olaf fel fi, cwpl o edrychiadau, gwallt, colur a dillad, munud olaf allwch chi greu ar gyfer Calan Gaeaf. Edrychiad rhif 1 bydd call, felly beth am ni ddechrau gyda sylfaen i'n colur ni. Defnyddiwch unrhyw foundation, sim ots pa un, jyst un chi'n defnyddio fel arfer a rhoi hwnna dros eich gwyneb chi gyd. Nawr, tra bod ni'n gadlu hwnna I gyd synco mewn i'r croen, beth am ni symud mlaen i'r gwallt? Ok, so rhannwch y gwallt mewn I 2 adran, a wedyn bydd angen bobls arnoch chi, falle cwpl o'r bobls elastig yma. A os byddwch chi wallt gyda lot o layers, falle cwpl o glipiau gwallt hefyd. Ni am greu space buns. Chi'n nabod fi erbyn hyn, fi yn dwlu ar space buns. O, hwnna'n anodd I gael allan. Ok, so gwallt fyny fel sy'ch chi'n neud ponytail. Ni moyn rhain eitha uchel fyny, so bod nhw'n actio fel clustiau'r gath, achos munud ola, bydde dim amser dych chi fynd o'r clustiau gath, so ni am greu nhw gyda gwallt ni. A newn ni'r ochr arall hefyd, fel bod ni'n gallu gweld os bod nhw digon hafal. Ok, so fi'n eitha hapus gyda safle'r rheina. Nawr, I helpu'r broses, ni am blethu'r rhein, neu os bod chi methu plethu, odl, allwch chi twistio fe, ond fi'n credu fi am blethu fe. Ok, mae'r 2 bleth gyda chi. Y cyfan chi angen neud nawr yw I greu nhw mewn I bun. A dyna ni, y gwallt wedi wneud, nawr ni symud mlaen i'r colur. Fe sy'n greu am y colur yma yw, dych chi ddim angen mynd allan i'r siopiau a prynu paent arbennig, gobeithio falle bod popeth gyda chi'n y tŷ yn barod. Os ddim, mae'r rhain digon fforddiadwy a byddwch chi'n defnyddio nhw mwy na unwaith y flwyddyn hefyd. So mae gyda fi eyeliner, mae yna wallt arno fe, mae gyda fi eyeliner felt tip eyeliner. So mae gyda ni tip digon tenau fel bod chi'n gallu cael y precision yna. Yna'n air. Precision yna. Achos ni'n mynd I greu trwyn bach, falle ychwanegu bach i'r llyged a whiskers bach. Dyma ni'n mynd. Mae'n cosi. A dyma ni, y colur a'r gwallt i'r gath. Yr unig beth sy'n ar ôl nawr yw gwisg. Felly ar gyfer y wisg, fi di dewis top di plaen syml. Mae dy fi'r sgert yma, ond bydde trowsus di, jeans di, leggings di yn neud y tric. Wedyn I gyd fynd ar sgert, mae dy fi'r tights yma, par o boots di. Felly, na I newid mewn 3, 2, 1, a na ddangos I chi'r wisg fan nawr.
Nawr fi'n gwybod fi'n edrych bach yn welw, ond fi'n credu wneith hwn weithio eitha da gyda'r edrychiad nesaf, achos ni am greu bwgan brain neu scarecrow ar gyfer yr edrychiad nesaf. Felly fi jyst yn topo lan gyda foundation, a fi wedi ychwanegu bach mwy o concealer tro yma i roed sylfaen ychydig goleiach i ni. Wedyn yn defnyddio eyeshadow brush a'r palet yma. Ni am ddefnyddio lliw ychydig fwy tywyll tro yma, felly a'i fewn gyda y brownie coch yma. Wedyn yn defnyddio'r un brwsh, achos dim gyda fi lot o brushes. Ewn ni ar un lliw o dan ein llygad ni. So dyna'r llygad. Wedyn ni am ddefnyddio bach o bronzer. A fel arfer byddwn ni'n gweud wrthoch chi am flendo'r bronzer i fewn, ond fi eitha licio bod eitha harsh ar gyfer yr edrychiad yma. So ni'n mynd yn naturiol, Wedyn, ni'n mynd i fynd at... yr eyeliner. A creu llinell ar y ddwy ochr fel 'a. Wedyn, am greu llinellau bach yn mynd lawr. Dyna ni am yr eyeliner am y tro. Nawr, awn ni nôl at y palet yma. Mae'n upside down. At y palet bach yma. A ni am liwio y trwyn yn goch. Os bod dim dych chi eyeshadow coch na dim byd fel 'a, bydd y eyeshadow brown yn neud y tro hefyd. Ond gan bod gyda fi bach hamlau. A dyma'r colur am y tro. Gwallt yn mynd i fod yn syml. Rhannu'r gwallt lawr y canol a wneud dwy bleth. A dyma hi'r edrychiad terfynol, a fi jyst yn mynd i fynd i newid yn gyflym nawr. A dyna ni am fideo heddi. Diolch i chi gyd am wylio, a fel wedes i ar y dechrau, cofiwch chi hoffi'r fideo i danysgrifio ac i wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro ni'n rhoi fideo newydd lan. Ond tan tro nesa, Calan Gaeaf hapus!